Hello guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. When I bury Oseme. Okay, guys, I meet the daughter of my late friend. Are you kidding me right now? Where the EJ of OKJJ Barioga Oseme. Oseme no kuna, I wa dame. He don't secure his zen first. Are you joking? How can he resource his zen bury Oseme? You get the point now. I know. So, guys, today is the day at Image Garden off Airport Road, Benin City. Be our guest, Ambassador JJ Barry's in-law. Today is the funeral ceremony. So, guys, where will you be today? Anytime from 2 p.m., the party don start. We don dey there. Yes. And I'm the chair lady of the occasion. And Lady of Song is the matron of the Lady of Song. Yes. Lady of Song, I'm the chair lady and you are the matron of the Yes, now. Me, the matron of the party today, where I'm the chair lady. Me mo matron where? Life matron. Eh, now. Come and hold this live video. We need to talk about. Eh, na me be chair lady. Eh, na mo So, guys, be around today. Please, please. Image Garden, Airport Road, off Airport Road, Benin City, Boundary Road. When you enter, yes, when you enter Boundary Road through Airport Road, the first field on your right, that is Image Garden. We'll be there like now. Ikajeva, one day, Ayokwe. Weka. Weka. So, guys, come and support my pretty sister here. Please, If you here, Oh, here, of course. Oh God, pretty come American. Hey, it's a logo. Agmo, I'm a JJ Barry. They get JJ Barry. They are here last UK. Shit. JJ Barry, you are my second God, man. Oh, Zeri, we ye UK, yo ye UK re. Oh, wa mu. Oh, wa mu me wa re UK. Ono wa mu me kuna. Iwa de ticket re UK. Mwelele ya mwele UK. So guys, and now when kun your seven. So now be our guest. So now Free and fair. Free and fair. Ke visa, ke ticket o, ke hotel bi o, free and fair. Amami e ko ba mi. Ma pa we. Me mami we ye ni. Be our guest, guys. Please. Guys, please. Boundary Road, Image Garden, okay? Be her guest. Be our guest. My club will be there. Lady of Sons Club will be there. Mama Pass Club will be there. Ezegbe's Club will be there. Oh, easy. A ticket o. Emi ya. Oh, easy. Huh? Be our guest, guys. Please. You know, Okuona, Omo me, no, you know. Awe mi ene, you know. But guys, do you know that Okuona mu me yo wa London? Oh, here, mother is saying, oh, but that me call you ke aje wa now. Okay, you can't wait anymore. Shit. That's email late today. Mere neni America, mo be room ni. That my room. Mo pa wa lo, yes now. I can't be in London and not be in their house. Yeah, it's stage. Me mo wa be London. Oh, here, oh, this time me now. I get my key now. Everybody, you have your key. What about your seven? Oh my God. For your seven, we've come a long way. Almost Segbe. This is the queen of JJ Barry's empire. Olori of JJ Barry. Wow, yeah. Eson area. Eson of JJ Barry now. One and only wife till death. Anybody are you? Oh, yeah, but are you? Oh, your sister na ga. If I hear it. I love this woman die. I love And I go for one man. She took get money now. 23 kilo. Yeah, me adewa. You feel me? See the worry. You are such a Umagbenu akiabodo. Later ya kue. Ya ya kue. Ovio se me. Ohe me fie 2 million makare. Yes. Lady of Sunday. All right, love. Thank you so much. All right, love. Okay. Okay, love. Okay, yeah. Can you, let's see the food. Let's see. Hey, go return the money now. Which kind talk be that one? Hey, wait, are you joking? Okay, this is yam for pounded yam. Imakalera, eh? Iwona maje, where ije me do the restaurant for 30 years. So uwe na awa bima yi. This is yam for the pounded yam, guys. And this is, you already know this stew. You get the point now. This is our jollof on Amiana Eda Obo Ayarion. Oh my goodness. Shit. Only one Ambassador JJ Barry worldwide. Yeah. Who dey breathe? Who dey zuzu? Yeah, when you hear it, who dey zuzu? Who know why I tell where your boy? Come on, come on, come on, see some mede medes here. Can you feel it? Can you feel this? Guys, today, yeah, is a, yeah, is a me kpolode. Makare, na fat I fat, I no keep person. You see this cooler? This is for silver queen. So fun. You get the point now. So guys, it's gonna be. Are you seeing my face very well, or should I turn? Okay, let me turn. Guys, today is the day. It's gonna be an amazing. It's gonna be a successful event ceremony. Yes, it's gonna be a successful ceremony. JJ Barry and his wife, they are amazing people. I mean, I will be here a million times for them because now the only way I fit to say thank you to them. There is nothing more I can do for them. I can't give them money. I can't give them gifts. Now this ukpe we will do, ukpe follow them. But they be correct people, amazing people, man. Babe, one love, you see you. No problem. It's okay. We'll see you later. So guys, oh yeah, show her she's going to her car. When a convoy, yeah, when Yes, now. Don't put my things. The things you don't put am for motor. Oh, yeah, na life don do. So guys, I'm eating sherry. In Benin we call it otie. And it's really nice. So guys, today I'm super excited. You know why? Because someone special is laying her mother to rest, and she needs our support, and we are here to support her. There is nothing we can do rather than supporting her, and she deserves it. Not be everybody deserves something good, yeah. But you see, JJ Barry and his wife, they deserve it a million times. I'm grateful to JJ Barry for giving me a platform to start traveling to the United Kingdom since 2019. See, it was a call I made. Epa, I wan come for this una show. I fit come. He said, why not? Ah, God, JJ Barry. Okay, not me. Don't worry. Just So bless this family. So guys, that's Lady of Song. I tell you, I say my club, Ebony Club, Mommy Pat Club. And the other one now, I say there is 20. How many this one? If you like, Just people the same thing now. If you like, not do our meat complete, yeah? Ija. They take 100. Meat no dey o. See the meat, see am. See am, na the meat. Na the meat. This. Na 100 na meat. Okay. It's all right. Sorry, love. It must dey happen, no, shey you know. Na nature. No, you can't help it. Oh, Thomas, so the other one. Yeah, that's the jollof. Come. You no normal. So I dey by myself the whole live video. You for tell the woman just now for me, you no wan pay. You no tell her, no, tell her. Guys, I'm about to eat my jollof rice now. As e just dey hot so. As e dey hot so. Oh, really? That's your guy's name. My love, oh yeah, Naje. Hey, that time is, you are saying part 6. Tabata. Ah. Wegbe tajo ke. Confused mind. Season 1 to 6. Oga. Ayi le ona ga. Oga. I have done. I know. Ona ye piere. That film, eh? That movie. I will go out on another. Na do well. I share am. Na do well. Thank you so much. Go and buy me water. No, don't go. Ask them to give you. Ask this person to give you, Sarah or anybody inside. Mama, come here. Come, mama. Come, mama. You need that man. You need that man. Cold water. Na one. Eruwe Lady of Song. Oreva. Okay, sound. Who sound wo wage gwe? Ah. No, na eti the sound, nana. Ije. Pamagwe. Koje. Though I have to ask her myself. Babe. Babe, oh. I be wan carry water for your room. Go and get me the key. JJ Barry's wife's mother. Oh yeah, go and get water. Bring two. It's the burial of Ambassador JJ Barry's wife's mother. Okay. Oye club ina ina. Okay, wo ya mo yo to. Ah. Okay, o quick one away. Other days you are mo la dia. But wa e gbalu nu e sha. That's Zion Ladies Club. Elite Club of Benin. Guys, please share this video, guys. Share this video, share this video. Share this video, guys. Let it go viral. We are here. We are here live at Lady of Songs compound. Thank you, guys. Thank you. But babe, you add weight o, eh? Yeah. You add a lot of flesh now. Abi tu we here we gbe we be by domino awe ka so. I know that's the lady of song, the lady of music, the South South finest musician. Yeah, you when you when. If I just sit down matter, eh, only people are go laugh. Well, are yeah, you when you when. That's lady of song. She's dragging her body meat. But I get any milk. Is it Shaki? You know, go ask one lady about what can you? Is it not cold? Was it not in the fridge? Baby, you're downloaded. I don't understand. Suppose cold pass this one. Keep this one for me. Let me go and get my jollof rice. Of course. I'm about to eat my jollof. Oya, bros, oya, give me. I don ready. It's very okay. You too cook that one of yesterday o. Hey, it was so spicy. Can I have one meat? Okay, thank you. No, no one is okay. If I remove the one wey get the back, just give me normal one. You know, get back. Yeah, that one dey okay. Thank you. I'm not a fan of meat these days, guys. I don't know. I don dey lose interest for meat. Party rice na sweet. E sweet there. Party rice. E sweet there. Party rice, e sweet there. No, anybody wey talk bad thing, I go block her now. Why you say I no block you? I don block somebody now this morning. Anybody wey don talk well, I go block her. Oya, gonna share this video. Gonna share this video, my people. Please share the video, okay? Share the video. Anybody wey no talk well, I go block am. That's the way it is. Hey, Vivian! Vivian, baby, good morning. How far, babe? Ah, hello. Everywhere good, abi? Everywhere stew. Everywhere pepper stew. Everywhere pepper soup. Come and join me, guys. I'm eating party rice. Give me water. It's sweet there. It's sweet there. Party rice. See my sharing. It's sweet there. Party rice. It's sweet there. Party rice is sweet die. It's sweet die. My club will be here today. Guys, be our guest at Image Garden, Benin City. Baby! Maris Iyamu. Hi, Mama. You right? I'm eating live. I wan wanna see as you dey eat. Any nonsense comment, I will block you o. Come, Becky, whatever, wetin be your name? If you mention my bestie's name here again, I'll block you. Be careful, you don't talk about my friends on my live video, okay? Bestie Nice, if you talk about Maris again on this post, I will block you straight away. Be warned. Be warned. Okay? Maris, baby, you know I love you, right? You know I love you so much, baby. No worry, my admin go soon enter live just now. She go block all of una. She no even care to know 'cause she no know any of una. Na me dey consider una. If she enter now, she dey block all of una. I don't need any negative people here. You must be positive. You must love me. If you don't love me, don't follow me. If you don't love me, don't watch my video. Share, guys. Thank you. Thank you, guys. Maris, tell them to share. Thank you, baby. You like the glass, abi? Don't mind them. You wan comment nonsense, say I don block you. I go block your ass. I don block am. The Agbako Monday, yeah, Agbako Monday, you're mad. Who you help? Dey craze. Good morning, guys. This is my face. Maris, I miss you. How far? Well, my girl be say she wan bring one person come, sha. I'll let you know between now and 1 o'clock, yeah. All right, love. Thank you, darling. I appreciate it. Somebody is coming to tie my hair later. So after this food, I wan go test my dress, then come back and do my makeup. I be fine girl now. Please, you guys should tell them to share this video. Please share this video. Today I'm gonna come back live to show you guys. If you dey toast too, I never no make me laugh. Thank you. Thank you. Abeg, una share this video now. Una share am. Maris. Baby, come eat rice. This is for Maris. Baby, take. Open your mouth, make I give you. How are you, love? You alright? If you dey call me for video, I dey on live that time. I love you guys. I love you all so much. Vivian, take. Okay, I blocked your toaster. No, wan die, make dem die. We no send them o. Who dey help? We no send them. Rule your world, man. Make yourself happy. Anyhow you can make yourself happy, make yourself happy. Na this live video I for eat finish. Okay, okay, baby, no wahala. All right, Maris, baby. Take care of yourself, my love. Destiny, so leave me. I love you all too. I love you all so much. Vivian, will you eat rice? Come and carry. I don eat, guys. Esther is this side. See, this is I be seeking, I be picking everything, I be giving, I be killing. I don't know how to unlock it. I don't know how to unlock. Oya, request me again, babe. Okay, make I see am. Yes. Oya, send me request again, make I add you. Oya, babe, send me request again. Vivian, request me, make I add you. Come, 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 hold it. Please, no, please. Apology accepted. Vivian, request me, please. Let me add you. I love you too. Yeah, let's add one or two persons on this live video. Vivian, send request now. I no dey see your request o. Vivian, come. I no dey see people request o. Somebody should send a request. Let's add you. I want to ask some of my friends, my fans here. Vivian, come and give me seat. Send me. Make I add you. I don add you, Vivian. No, why? I'm adding you, Vivian. Pick it. Hello. Hello. Where's your water? Hello, Vivian. Morning, morning. Good morning. How Ethiopian? Oi! The devil is a liar. Why you just here? Yeah, now. How far? Ew. Hello. Na I go tia geleje na sharing time. Of course. Ah, how una dey na, una just dey flex. The thing dey pepper us. Eh, ma, eh? I know. I know. Ah, you, e don go work. The lady of song. Greet her for me. Oh. My greeting is. Wa zuzuya, wa ke party, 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 dey see una, we dey follow you, no worry, we dey share am. It's too much. Oh, that let party yesterday na gbai. Babe, iwe party bugbe o. Abugbe, e too many o. I see you now. That Oleti party too carry o. They really try. Congratulations to both of them. No be small thing. They go try o. They too try o. They finish work. They try. They finish work. How una dey now? We dey try o. How the children? Here in Palo. Which other party una dey do today so? JJ Barry wife, mama. Yeah, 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 yeah. Oh, my greetings to her. Vivian, I greet you. I greet you too, Rachel. All right, love. Thank you. You take care of yourself. You guys should share this video, please. Share, share, share. No shaking now. I'm not leaving you. You enjoy your time. All right, all right. You end the line, right? Okay. Yeah. Oh, man, bye, love. So, guys, that was Vivian, my very good friend in the United Kingdom. My very good friend. So, guys, so guys, share this video, guys. Let's add one more person. Who do we add now? Who do we add? Who do we add? Who do we add? Who do we add? Okay, let's add. It's Gift Love. She's not picking yet. Let's add Quincy. No, let's add Mercy Mary. right, love. Okay, guys. We'll call it a day now, okay? Please share this video, guys. I beg you, share this video, let it go viral. So later at the party, I'm gonna come out live, I'm gonna be live and do a video as well. So guys, keep sharing and tagging people. Okay, she just picked. Hello. She's off. Hi guys, hi everyone. Yeah, guys, so it's about JJ Barry's wife, mother's burial. And today is the day at Image Garden, Benin City. So guys, be their guest, be our guest. Let's do this together with them. I'm gonna come on live again during the party time. You're gonna watch us live. You're gonna see us perform. Silver Queens Club will be there. Lady of Song Club will be there. Zion Ladies. Unity Mothers will be there. Unity Fathers will be there. We are all going to be there. It's going to be amazing. It's going to be a beautiful experience, guys. So I love you all so much. I love you all so, so much. So please, please keep sharing my page, like my page, follow my page, because this is going to be the major place I'm going to be doing my live videos, all my live videos. So guys, follow this page, like this page, and let's take it to the next level. I love you all. I love you all. So we'll see you again later. Mwah. Please share this video. Share this video. Share this video, guys. Please. If you know you love me, if you know you care about me, if you know you want this page to grow, please share this video as I drop it. I love you. One love. here. See am now. See them now. See them now. Na so I dey find am. See am now. Gallant ladies. Eh, now. See them now. See am now. Ebony Beauty. Who dey? Eh, Mama Osegbe. Eh, Mama Osegbe la. Wow. This na style, I must want. I must want this style. See Silver Queen now. Ebony, see them now. Abi Yenogie. Wa ta wa pe. See Unity Mothers. This is Unity Mothers. Today na today o. Today, Iyogi International. Iyogi International. You put smile into their faces. Hey, a sound instrument in a sound instrument. Courtesy Lady of Song and Destiny Osarugwe Ebagwa. Yes. When you leave this world, what will you be remembered for? Ọba Etiendo Theatre Troupe. Instrument obo ena. E agwa bunu aha. Ano temi na yo bo ma u. Hey. Ori ono salo bari eme bari ana iya muri ari. my mommy today. Staging and instruments. Oma ya rent. Oma buona we wa do instrument me ya rent. Okare ya rent. Today, e yi rent ni ya. Omo go boy ne. Omo go boy ne now. And I am grateful to God. But once I know Dazi, Saloba no rie TV we gbe ni ma. Ni ma ya mu sebe ni ma o. Wa de gbegbe rubbish ye ma la we. Ya va wo hu. Zaga, oni oni oma ni no tell me. Oma we bi esi eta. Oma na abi emi dan mi dan pa wa enu wata. Oma we bi esi o be te. Emi dan pa kata. No be only Baba this na dey carry. Oma we we mi no ma we te. Ija. Ni e we mi, emi ni u no ma ni e we te. Edobo Golden, wẹgbẹ yọna ni mẹ bẹ wuwẹ. Wẹgbẹ yọna. Yes. I just tire. If you don't blow your trumpet, nobody will blow it for you. I am telling my fans that this instrument you are seeing now is for my beautiful mommy. Yes, for Pat Uso, courtesy Lady of Song and Destiny Osarugwe Ebagwa. Omaizina. Omaizina. Ibe China, bini ebe sa. Oma ma we mi, oma wa we mi tan kere wa mu ela ta. Wa ta, ole we mi no ma we ta. Abi. So I want you all to congratulate her for me. Congratulate Mrs. Pat Uso for her new instrument. Hey boy, dey nothing dey happen. Kimi no sad boy, my messy boy. Kimi no sad boy, my messy boy. If at all I have not done nothing, at least I have impacted in somebody's life positively. Ààrẹ káwọn máa bẹ̀rẹ̀ mi ní ewu. Àmọ́ bẹ̀rẹ̀ mi nẹ́ta ewu. Ìmẹ̀ mọ́ ikẹ́mu arúgbó ariẹ̀wò ebo. Arúgbó ni mú ariẹ̀wò ebo. Igi yan máa rọ̀, wọ́n nira igi yan máa rọ̀. Ajo are. Oni na bi ayi yo pa ni ewu. Ni ewu no, ni eya impact life man positively. To put smile in people's face. I mean, no we no ma. Umu na ariẹ̀wò ebo eze one naira yo. E no dey happen. For film, e no dey happen, but na only Esther dey run am. Instrument na. Ọ̀gbẹ́ni Jimmy Akebe ring industry na Okebe we, na Okebe winning win na. Thank God today. Through it, through it, man. Ọ̀nà ẹ̀ tí bí àwọn instrument ó bọ̀ ẹ́. Wọ́n tẹ̀ ní kí ẹ náà talent ya. Ugbọ́bi ọ̀wọ̀ hun. Ọmọ nínú wẹ́bi àbí agúnṣá. Ogun ọ̀gbìnjú ẹ̀ ugbọ́bi ọ̀wọ̀ hun. Waguta wẹ́bi agúnṣá. Are you mad? Wata wẹ́bi agúnṣá. Are you mad? Uzuwa. Abi ẹ̀rọ block wọ̀nú. I am talking to my fans. I am happy saying this today, that this is what I have achieved this year. I have put a smile to somebody's face. Ìwà tí ẹ gbèrè, ẹ gbèrè àpèjú ẹ̀. For you to say I'm shouting, ogun ó gbèrè àpèjú ẹ̀. Are you mad? Do you want me to bring out my market woman character for you? International Incorporated. A woman of substance, ability, and capacity, expression in ideas, and full of philosophies. We use this medium to tell you today, she's right here with us. Yes, na him dey for my front so. The Lord is with you. You shall conquer and dominate and acquire your desire. No tension, no confusion, no illusion, no casualty. The whole world will continue to tell you, congratulations. Can somebody shout fire? Fire. I want to prophesy. A message came to Pharaoh, let the people go. Pharaoh did not allow them to go, even 10 times of message from heaven. The consequence was that Pharaoh paid with his head. Who say make una no enjoy una life, dem go pay with their head. Josie, Jesus' name. Josie, They shall be disappointed. How many people you do for? Can somebody say fire? Wẹ mẹ ti ko kenu wẹ bi wẹ for wo wa. Ama we tu we au no. Any girl, we wa ni zua. Iye no gbogbo. Iye Sweden, Mama Sweden International. A live video one. A woman of ability, extraordinary capacity, multidimensional in ideas, has gone to the great beyond. She was a mother of lions and lioness. Put your hands together for our late mama. Wakobani ye. Wakobani, if you don't clap for our mama, they don't go give you rice for this place. Anyway, she came into the world. She saw, she fought valiantly, and she conquered. At the age of 74, the Lord gave the message to her, my daughter, you have worked successfully under the sun. Come back home. Then she decided and she has gone back to this very seat where the Most High God is sitting. That is the bosom of our own mother. Inu ini menan. This was born to the family of Baba Osayande. Yes. Gallantly, assiduously, wazobiously, and akatapobiously, she continued to grow. She grew to a certain stage. And was betrothed to a man. And she married. Okay. A woman of substance. Number two, Mrs. Gladys Erahon. Egbera Onoka, wahia wabohia. Baba Oke, wahia wabohia o. Mrs. Lavet, Usiobaifo. Egbena Degbena, Uwese. Usiobaifo Noga. Mrs. Blessed Izemike, the great Izemike's family. Wahia wabohia o. All right, Mrs. Blessing. Akpojaro. Akpojaro no dey carry last. There is no how you will do the mathematics or the geography or biology for Delta to carry last. The great Akpojaro's family. I welcome all of una. God bless you, sir. Then, Mrs. Ivie Ode. Ode no ga. We say ye me afia bosa gwero. Wa mo se we no yo. Where there is a way, there is a will. And when there is a will, there is a way. Ayo tenika. Odibo. Olutome, Odala Oda Ogwero. This is the last one. As we all know, in the Bible, Jacob had 12 children. The name of the last one was Benjamin. Our mama last born, that be man, and I could be Benjamin. Put your hands together for Benjamin. If you don't clap for Benjamin, they will collect your Bible for your hand. It is well with you. It is well with you. Yes. When Joseph sees Benjamin in Egypt, it was a terror to the brothers of Joseph. They said, "If you can seize this one, our father will die." At the end of the day, they released Benjamin, and Jacob got to Egypt because Benjamin was there and Joseph was there. Hello, somebody. I want to let you know today. Today is a great day. We are going to celebrate together for the children of our late mother. Make una no spend money for their head, oh. Special announcement, oh. Why people there? Hallelujah. If you knew who, I cameraman now, who wa fia yi. I my name see, why they wa kese de. I kese de ma wa fia yi. Keri je me ari oro yi keke be tia ko mi ye kere. Hallelujah. Okay, musician, are you wanna wa egbe here? Epa me ko na spend me na. Na te spend me ya fia no. You are connected to favor. I want to prophesy to you every good thing on your way in Jesus' name. You shall collect plenty. Can somebody shout fire? I want to prophesy. Wow, I say, it is well. Meri, ni wa, ye ga ti o gbe de, Esther no gbe Bible. O ma si ga no, o ma si ga ke. No negotiation. I want to let you know when Esther appeared in the palace, it was a disgrace to Haman. Then Mordecai was elevated because Esther is here. We are elevated today in Jesus' name. Now, we need the man of God to come and give us opening prayer. Genesis chapter 1 verse 1a. God bless you mightily. Give us opening prayer, Mama. It is well with you. God bless you. That is Esther, woman of God in the Bible. It is no, cannot be. You are extra superior and a woman of substance and capacity. I salute you and your courage. So, now, you know, Mama. It is. It is. What's up, my dear? God bless you mightily. Now, you know, Mama. Okay, God bless you. She has deputized a function to the pastor at this podium right now. Any pastor or man of God, please come and give us opening prayer. You cannot pray and entitle problems. Genesis chapter 1 verse 1a. In the beginning, God. So let us begin with God. Where worry? Man of God, you are welcome, sir. It is well with you. Where worry right now? Ihe gwa video we say ni wa video. Somebody. Praise the Lord, somebody. Please, can we all rise on our feet? Ihe ma bege say dey tell me. Jesu. Godwin Obaseki Gasima or Wina Kpagbe Amiawarokpa Vitota. Buhari Gasima or Wina Kpagbe Amiawarokpa Vitota. Ijesu Kristi Ọba na Sọba Ọgwimaro Sini Mayasi wa yonjebe suima sedene. Yonjebe asuima hia laho wowo wagima hia kpagbe. Ladies and gentlemen, wherever you are, please, I want us to be on our feet. Let us give honor to whom honor is due, our Lord Jesus Christ. Vinu Sanira Usanomo Kivuriono Wine. Ọba no Soba Ogie no Sogie. Baba Wozegi Masedene. Ma yeve kpọnwọ ye dagbinji ma nọri họn. Ma kpọnwọ ye mọ hia nọ se ae, ẹgbẹ hia nọ se ae, ọtẹn nọ se. Uye ọwọ ẹvwe mi Jesu. Ogho dua no gie, ma vbe rẹdẹ nẹ ne ọ ma do du gie orinmwi ne egbe ẹre. Owẹ ne ima ya rre ẹghẹ imẹ uhunmwu, ne ọ ke he rre ọ gha vbe sẹ owa vbe ọfumwegbe, ne idevbo dẹ iran gha vbe ama vbe ọfumwegbe. Ugie na, oghọghọ ma ya suẹn, oghọghọ ma vbe ya mu ye otọ. Ivbi ẹre ghi gbe ima rẹn vbe ọ yi iran ya ru emwi ne egbe yi iran. Emwa ni do deba ima iran ghi gbe ima rẹn vbe ọ yi iran ya rre. Nọyaẹnmwa, evbare ma gha re, ayọn ma gha da, amẹ ma gha wọn, ya khian ne ọ ma yi ma egbe. Ẹgiẹrẹ ya ọ ya rhie evbare yi ma ẹko, ẹgiẹrẹ ya ọ ya rhie ayọn yi ma ẹko. Nọyaẹnmwa, ivbi ẹre hia fẹ te iran gha vbe tọ sẹ yi iran. Ma ne ọ vbe rre, ima gha vbe tọ, ma ghi vbe kpẹn. Ẹdẹ ne ima vbe ye owa, emọ hia ne u viọ ne ima vbe gba yan, ne iran vbe ya wọ ghi ima vbe ne ima. Nọyaẹnmwa, emwa hia fẹ ne ọ rre emwa na. Ọmwaikọmwa ne esu ghi ya ma ye uhunmwu nẹ vbe ukpo na, ẹ ọ miẹn agbọn sẹ, ma ye ne Jesu Kristi ya khian ma ni hin nian. Ẹdẹ nẹ na, ẹmwẹ kẹmwẹ, emwi kemwi ne esu rhirhi ta vbe egbe ruẹ, ekpawa ruẹ, ma ye ne Jesu Kristi ya mu ẹn rhorhua. Nọyaẹnmwa, ugie na wẹ ọ rrọọ obọ, wẹ vbe do dia ẹre ne ima, ne a miẹn wẹ okiekie hia, ma vbe rhie uyi rhie ekpọnmwẹ nene ruẹn. Vbene Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Vbe eni Jesu Kristi, Ọmiọnmwafan mwa. Isẹ, wa gbisẹ ye evba ni a. Wa ne ọ ma gbisẹ, a mu izẹ nẹ vbe ikun na. Wa kpobọ ne bishop nọ, bishop nọ vbe Ẹdo nọ. Vbene a miẹn bishop Ajayi Crowd, ẹ ya miẹn bishop nọ vbe Ẹdo. Pastor Osagwara, God bless you mightily. Right now we are moving ahead. Anyway, ugie khian suẹn. Wa ya fi igho ye pe ni hu, ma ka ta nẹ sin. Ọ cameraman, a musician, a ya wi ma egbe. Ọ ghi mẹ adesẹ de rari ẹyọ mẹ. Wa la, wa si ma ye na ye na. Mẹ khian kpa wa ba Indomie, ẹ ọsẹ ọsẹ de. Ivbi vbe wẹ ni igho ni a ya ti Indomie, emwi rhọkpa gu mẹ vbe ẹkpo. Ẹnẹ de 20 naira the last one. Ẹnẹ wẹ ni a ya koko de pure water gu wẹ ni wọn. Iya ijede, ẹ mẹ ne sale window fua, a ye gu wa le mẹ wo do na James Bond, missing in action. Wa ye la ho, wa ye ga mi ami egbe. Bible ka e, Matthew 7:7. Ask, you shall be given. Keep quiet, nothing for you. Wa wẹ se o. Ayo ni ya fe wa gbegbe nia. Na do bobo kia. Bobo kia ni debo. When I have for a bobo no, I'm back with ya. I mean, to body with Wa we say o. Yes, we need perfect understanding. God bless you. Anyone? Zion Ladies Club. Zion Ladies Elite Club of Nigeria. Wa ya wa bo ya o. Iye me. Yes, Miss Esther Idokpayi, or the very president of the house. Silver Queens Club. Wa ya wa bo ya o. It is well with you. Abeteme ya fe ya ne. Mrs. Pat Uso, that is our princess, is the president of Unity Mothers Club. Wa ya wa bo ya. Silver Queens Club. Wa ya wa bo ya. Okay, so let's take off. You know, you might do bobo ya ne ma ya ne ma so ye. Ye ko na ebe iswe. Silver Queens Club, the president of Silver Queens Club, that is our sweet mommy, Mrs. Ebony International. Yeah. Abokia o, wa we say o. By the left, prison. By the right again, court. And back, state CID. That na just one area command. They don't even know. Wa wese o. Only people run away in Jesus' name. I can get for one second. It is well. Mama the mama. Yes, Oba Chendo Sheikh Ashub International. You can see women of substance, men of ability and capacity. They are right here with us. The great people of Benin Kingdom, the cradle of civilization in Africa. Not the Egypt or Benin Kingdom. Yes. So they are right here with us. Remember now, yeah? Wa tọpẹ baba, wa ri agbọn pẹ ẹkún disappoint wẹ. Wa iwo dukun, wa iwo tọtọ. O wa wa rẹ ni wa mi wa ya wa wa yọ. God bless you, my daddy. It is well. Eni gẹdẹ wẹ, ẹ na wẹ lọ, ẹ iye mẹ, Princess Patuso, na Saifa, Saifa, yọ bọ kẹkẹrẹ. Ẹ ọ̀rọ̀ náà yà gbẹ́nà, Mr. Benjamin, Mr. Benjamin Omegwe, officer officers, eminent personalities that are here for the sake of Mr. Benjamin Omegwe. Please, you will come to the floor. As they play, please spend money on them. Quick, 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 oh, make una no delay. Matthew 7:7. Ask, and you shall be given. Keep quiet, nothing for you. Baba, as una dey spray for them, una go remember cameraman and MC o. Cameraman, when I dey say, make una remember, no be the one wey carry handset o. Na the one wey dey carry camera. Wala wa do me career. Ọba Atọpẹ, he say. MC 7. Wa Atọpẹ. Hey. Thank you. Roulette International. Oh. Happy marriage life. Ata. Hey, radio. Ariana Pano. I told you earlier that Edo developed Benin Kingdom is the cradle of civilization in Africa. When interpretations were made by the first educationists, they said it was Egypt. We came to see the geographical location of Egypt. It is in North Africa. But in terms of character formation and obedience to the will of God, everything was enshrined in the unwritten constitution of the great Edo people. When the white man preached the Bible to us, Oba Esigie told the white man, "Thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not covet thy neighbor's property or wife." Then Oba Esigie told them, "These have been our laws before your advent to Benin Kingdom." Then who are we? We are the children of the Most High. That is why the Bible, in the book of Exodus, chapter 17, verse 14 to 15, the Bible says, "Jehovah Nissi, where is he there? No be one there for here." Why will we do people born in Jesus again? It is well. Our testimony must continue. So we are moving ahead. This time, we want our sweet mommy in the Lord, a senior musical analyst, a great philosopher, to give it to us. Yes, Miss Esther Edokpayi, interpret this music for us again. We are using this video to invite all the children to the podium. All friends and well-wishers, come and join them. God bless you. Mama, we are talking. Anyone know where you are say? Oteme, the great philosopher of our time. Yes. Miss Esther Edokpayi is right here to give the music to us this time. All friends and well-wishers, please get ready to engage the floor with all the children right here now. Emo ya fe wa mo egbe o. Asu gedo. Ama ha we na ti ona.